Ndenya chair. Ziko makwambia. Malu abwino basi tinemuona tima omon boardroom otakasuka ulendo omaliza mbere timacheza sikunali mnogo yayi unali head office komana ali maloela zakhala bwanji malo amene achesama kwanira kankatira tikuthokozeni kuti mabwera kudzationa kuno kunifi. Malo amene munabwera mbuyo moja ndiku area 6 nsewu wopita ku Maula prison. Monga mukudziwa ku area 6 kuja nyumba zambiri zimene zili kumene kuja ndizokhala anthu zogona, nyumba zogona anthu ndi residential area chizungu chake amateo. So kuteloku tinasamuka ku area 6 kuja kulanthauza kwake ndikuwa kuti kunena kwina nyumba imene ija inali nyumba yogona imene. Nyumba imene ija inali nyumba yogona. Kuteloku maofesa aja timati ndi maofesa aja amene aja zinali zipinda zimene zinali zipinda zogona kuti anthu azigonamo. Office ya CO ino munakalowa mu office ya CO imene ija inali main bedroom. Okay. Inali main bedroom inachita kutembenuzidwa kuti ioneke ngati office. Ndithu nde tinachoka kumene kujako ndikubwera kuno ndilongosolepo kuti malo amene ajawo MEDEF inalowa 2019 mmene muja. Okay. MEDEF yakhala kumazungulira inakhalapo mu area 14 mu area 6 muja analowa anali malo ena kenako anazasamuka kubwera kumene kuja ku area 6 kuja. Kuchokera 2019 kufika mmene timasamuka. So munjira ina ndiye kuti inu mmene mabwera ngati nifi mnachita nangochita inherit ma officer aja anali a MEDEF. Zoona. So ma officer amene aja anali a MEDEF ndilongosolepo kuti nthawi mmene nifi mayamba mmene munali mu September 2020 anthu amene amakhala mu office manager anali pafupifupi 30. Right. Osapitilira 30. Kunja kuja mutha kuona kuti tikalowa mu mpanda umene uja malo ake tikayena kapaki poyimika magalimoto anali ochepa kwambiri. Yes. Komanso tikalowa mkati muja amene tanenera malo amene aja anapangidwa kuti awawa iyi ndi nyumba yokhalamo anthu. Kutelo kuzipangizo zina mwina tichulepo ngati zamagetsi amene amadziwa zamagetsi amachula mafezi. Yeah, 3 phase 2 phase. Phase yake yakumene kuchako inali yokhuzana ndi kuti nyumba iyi ndi yokhalamo anthu yogonamo anthu osati kuti ndi office. Kutelo kuvuto lina limene tinali nalo kumene kuchako ndikonena kuti tinali pachizungu amati risk yonena kuti kutha kuchitika ngozi ngati ya moto chifukwa choyenera kuti phase yakumene kuchako ya magetsi si magwirizana ndi zipangizo zofuna magetsi zimene nifi inali nazo ngati head office. Ndithutu makambaza kuti nthawi imene MEDEF inali kumene kuja inali ndi anthu osapitilira 30. Mwafuna kuyerekeza ndi mmene zinali mutalowa ngati nifi. So mmene timayamba 2020 September nifi inali ndi anthu MEDEF inali ndi anthu osapitilira 30. Then nifi ija kubwera ndikudzapezekano kuti anthu aja achuluka kumafika noma 100. Ndiye kuti office ija imene yoti inali yochepa kale ndi anthu 30 ndi anthu 100 inapezekano kuti yachepa kwambiri. Kutelo ku panali kanthawi kena kache tinayamba kumabweretsa makontena kumapanga fabricate ngati extra offices ndikumayika kunja kuja. Komanso malo mkati mwa mpanda muja anali ochepa kusonyeza kuti ndikuti makontena akanakhalanso ambirimbiri sakanakwana ambiri chifukwa chonena kuti malonso mkati muja anali ochepa. Amachita illustrate kuti growth imeneyi mungayifolowoze motani chifukwa munena kuti MEDEF inali ndi anthu osapitilira 30. Nifi yazafika ndi anthu
over 100 as a head office staff, which is triple. Mungaidira straight bwanji kuti ukafika kumachita shoot mwantu umene pa ground zikutanthauza chani. So growth imeneyo kukula kwa NIFI kukusonyeza zichitochito zimene NIFI yakhala ikumachita pa ground. Tinene kuti MEDEF ija ndi mabungwe ena onse amene analipo mbuyomu pasanabwere MEDEF. Panali mabungwe ena, panali MEDEF pa zaka 16 zimene anali akugwira ntchito. Anali ndi anthu tikatengera dziko lonse. Anali ndi anthu osapitilira 100. As national? Yes, national. Ndiye kuti 30 aja tikunena pa head office. Yeah. Tikatenganso ndi ma office amene anali nawo pa national, ndiye kuti dziko lonse analipo osapitilira 14. NIFI pamene tikunena panopo ndiye kuti NIFI ili ndi ma office dziko lonse amene akupitilira 100. Okay. Ndiye kuti tikanena no expansion chifukwa tikutchula kuti NIFI ili constituency iliyonse, NIFI ili district iliyonse, NIFI ili ndi ma region 5 kumene kulinso anthu. So tikatengera no kuti tipange compare chizonga mati compare anthu amene amagwira ntchito dziko lonse a MEDEF ndatchula kuti anali osapitilira 100. Panopo tikunena kuti anthu amene ali mu NIFI ndi opitilira 900. Almost 1,000. Yes, ndi opitilira 900. Tikayang'ananso nkhani ngati za anthu amene afikiridwa. Chiyambire ni NIFI pamene tinayamba kugawa ngongole mwezi wa February 2021. Kufika panopo ndiye tafikira anthu opitilira 170, tinene kuti 180,000 panopo. Imene period imene imachulidwa kuti 3 years 10 months. Yes. Okay. 3 years 10 months anthu ofikiridwa oti abwera kudzatenga ngongole ndi kupatsidwa amenewo opitilira 180,000. Ndiye kuti pa zaka 16 paja za MEDEF, YEDEF, pa zaka 16 paja anthu amene analandira ngongole ndi osapitilira 80,000. Yeah. So zonsezi zikusonyeza kukula kwa bungweli. How about in terms of ndalama zenizenizo? So ndalama zenizeni zimene zinagawidwa pa zaka 16 paja ndizosapitilira 25 billion. Mabungwe onse amene amasintha-sinthawa ndalama zimene anazigawa ndizosapitilira 25 billion. Pamene ponena kuti NIFI pa zaka zitatu zimene zizo 3.5 years yagawa ndalama zopitilira 122 billion. 122 billion. 5 billion in 16 years. Yes. Versus 172 billion in 3 years. Ndiye kugawa ndalama ndi nkhani yayikulu kwambiri. Tikamachula kuti kwagawidwa 122 billion. Ntchito yake si yaying'ono. Ndiye imafunanso anthu kuti zinthu zija zilongosoke. Chifukwa choyena kuti mbali ina imene tikumayiyang'ana ndiyonena kuti sikuti tikungogawa ndalamazi basi kungogawa, tikufuna kuti tikazigawa ndalama zija tizitha kumutsatira munthu kuti inu munabwera ku NIFI munadzatenga 3 million. Marecords athu akhale kuti ali bwinobwino. Kuti zimenezo zitheke ndizofunika kuti tikhale ndi anthu mu office azigwira ntchito imeneyoyo. Tikafuna mafigures ngati mene ndakutchulirani kuti 122 billion. Azikhala kuti munthu uja akutha kuona mafigures akutha kuona mabuku mwathu. Mabuku ake ali mu computer masiwana. Mabuku mwathu ndikumatha kutulutsa mafigures nthawi yomweyo. Ndiye kuti pakufunika anthu azigwira ntchito imeneyo. Pomaliza comparison imeneyi, how about the recovery rate? Chifukwa mungazibwerekesa zikuyenera kubwerera. Zona. So MEDEF 16 years 25 billion, NIFI 3 years 120 billion kutolera sopano. So kutolera kwa nthawi imeneyoyo ya mbuyomo. MEDEF
tikaona mabuku mwathu sikunapitilire pa 30%, sikunadutse pa 30%. Nthawi imeneyo ya NIFI 3.5 years kutolera panopo mene tikuyankhula panopo kuli pa 80%. Takhala tikumakwera kuchokera m'musi timapita kutsogolo panopo tafika pa 80%, kusonyeza kuti ndalama zimene tikuzigawazi zikumabwerera. Imeneyi ndi program yapadera imene ndikucheza ndi chairman ya board ya NIFI, National Economic Empowerment Fund Limited ya Jeta Ntema. Nkhani imene ndikugamba pano ndi ya maofesi bungwe limene la NIFI. Nkhani ichatsatsa ndicho kuti chakwera kuno ndapeza kuti head office ya Samunga umene inali ya 6 yakwera katikati mwatao mu mzinda ndipo ndi chinyumba chachikulu mmene makhala muchionera zithunzi zimenezi. So iyi limapereka apa ndimapisa achair ndi background chabe kumankhani athu kugamba nkhani ya maofesi. So tikabwera ku nkhani yeniyeni imene timafuna kuunika likupeka kuti chiyumba chagulidwa sicharenti nyumba ya NIFI kuti ziona NIFI mpaka yagula nyumba imene. Ndizoona. So chinyumbachi chagulidwa. Floor imene tili ndi floor yachitatu imene ili floor yomaliza. Pali floor ina yachiwiri pakatipa then pali ground floor. Ndiye kuti pali ground floor ndi ma floor ena awiri. Yeah. Chinyumbachi ndithu mukachiona kuchokera kunjako ndiye muona kuti kapaki yake ndi yayikulu kwambiri. Kujako ku area 6 kuja timavutana kwambiri ndi asite. Chifukwa chonena kuti kapaki ija itachepa tinapanga timati creativity. Management was creative. Ndikupeza malo kunja kwa mpanda kumene kunali kufupi ndi kunsewo wachilambula ucha. Kumene kujako ndikupeza malo ndikukonzakonzako ndikumayimika magalimoto. Koma kutengera pa malamulo ache kumene koko sikumene kukhala kapaki. So kunoko kuti muona kuti pali malo akulu kwambiri zedi amene ali akapaki tikaonera kunjako. Ndeno tikalowano mkati munomo ndakambakaliza mafloor amene wawa awiri kuphatikiza ndi pansi ndiye kuti akupereka space yayikulu kwambiri zedi kuyoti anthu athu a NIFI azikhala motakasuka. Komano musanapite kudali chinyumbachi imene tikuoneramo ndi chinyumba ndithu chamasewera. Pamene papita ndalama zingati situta palapi. Akankwatira apapa palowa 6 billion. 6 billion, yeah. Imene yaperekedwa kuti muchite over chinthu chimenechi. Tsopano 6 billion waja ndalama zambiri chair. Imeneyo ndi decision yayikulu. Chifukwa mmene timadziwira makampani aboma maichesi aboma amachita leti maofesi osiyana mtauni kuti mufike kuti board kuchita approve decision imeneyo kuti muchita spend 6 billion waja kugula building iyi. Background yake ndizifuka zake zinayizona. Oyambirira chimene choti ndingachitchule ndiyonena kuti kupanga rent kuli ndi mavuto ambiri. Pachizungu rentals pachizungu amati irrecoverable costs. Ndalama zija ndiye kuti zikupita sizikubwerera. So ifeyo ngati board mbali imodzi zimene takhala tikumayiyang'ana kwambiri tikumayiunika kwambiri ndiyonena kuti kodi ndalama zimene tikumaperekazi tikumazigawa at what operational cost. Chifukwa choyena kuti ife tikufuna efficiency. Efficiency kusonyeza kuti ndalama zimene tikugwiritsa ntchito pogawa ngongole sakhale zambiri. Operational cost isakhale yayikulu. So kuteroku mbali imene iyi yomalipira ma rentals ndi mbali imodzi imene kwa ifeyo inali vuto lalikulu chifukwa choyena kuti ndi ndalama zoti zikupita
sizabwereranso. You mean at head office level? At head office level. Yes. Ndiye kuti tikunena kuti titengere ngati building imene ino yokoyambilira tinadzalowa tu kuti tikupanga rent. Ndeno ma rentals yake amene timalipirawo ndi 60 million pa mwezi. Mukayiwerengetsera 60 million ija pa mwezi ndiye kuti tikanakhala tikumalipira ma rentals aja mwina zaka 7 tikulipira ma rentals akungopita irrecoverable. Ndiye kuti pa zaka 7 paja tikanafika tafika pa 6 billion. Koma ndalama zija zikutani zikupita. Muchita rent. Tikupanga rent zikupita. Panopo talipira 6 billion koma chinthuchi ndi chathu. So mbali ina imene tinayang'ananso kwambiri ngati body ndikufuna kupereka statement yonena kuti chinthuchi ndi chaboma ndipo chinabwera kudzakhazikika. Pamene popo ndiye pamene ndimafuna mundikeko bwino pali mbali ziwiri in terms of reaction nkhani imene ndimapanga kafukufuku wanga kuti ndibwere ndizacheze nanu pa nkhani imeneyi anthu akuyang'ana mbali ziwiri. Pali mbali imodzi imene ikumwakula munthu imene akuona ngati akumayandikira kuti imene kuneneramo kuti ndi statement yonena kuti ikusonyeza stability, ikusonyeza vision kuti chinthu chokhazikika chili ndi future etc. Ndi zimene mafuna imene ndi gawo limodzi. Mukuti bwanji how ikhala chithunzithunzi cha stability bwanji? Ikhala chithunzithunzi cha stability chifukwa chonena kuti chinthuchi ndi chathu, ndi cha nifi, ndipo ndayena kuti nifi ndi ya boma. Building iyi ndiye kuti ndi ya nifi, ndiye kuti building iyi ndi ya Malawi, ndi ya boma. Building imene iyo itithandiza kwambiri zedi kuti tiziyang'ana kutali kuti nifi zimene ikupanga ndizoyena kuti ikupitiriza kuwathandiza Malawi mpaka nakalekale. Mukamapanga rent makhala ngati mukunena kuti zinthuzi ndi za masiku ochepa tisuntha temporary. Koma mukakhala ndi chinthu choti ndi chanu ndiye kuti mukupereka statement yonena kuti ifeyo ndi okhazikika tipitiriza kukuthandizani. Ndiye ndimatchula mbali inake ndimatchula boma pali ngati pamudzi ponena kuti amfumu pamudzipo ndipawo yowonda mfumu koma amakhala nyumba ya rent. Ndiye pamakhala nozifukwa koyamba nokuona koma no ufumu ndokhazikika kapena ayi. So imene ndi statement yosonyeza kuti nifi yabwera kudzakhazikika kuwathandiza Malawi. In terms of donors, chifano ino magwisa ntchito ndalama kuchokera kuboma komanso ndalama zina zimene makongoza zimachokera pa abale dziko lino donors. Inu mukuona kuti imene mukamanena kuti it's a statement maso mwawo angachione bwanji? Tinene kuti nifi mene munayambira muja panopo talowa tapanga president anapanga launch second phase imene yayamba 2024 kulekeza 2029 imene tikunena kuti atipatsa target kuti tigawe 350 billion Malawi kwacha. Ndalama zimene zijazo 350 tikamayang'ana kutsogoloko ili ndi malo atatu ochokera. Malo oyamba ndi ndalama zimene tagawa kale tikamatolera tiziperekanso ngati machani ngongole. Mbali yachiwiri ndiyoyena kuti boma limaperekanso ndalama kuonjezera pa ndalama zimene akhala kutipatsa zimene timagawanso kuchokera ku boma. Yes. Mbali yachitatu ndiyoti tili ndi abwenzi amene amatha kutibwereka ndalama. Komano akamabwereka ndalama mucha amakasuzumira m'mabuku mwathu. Ndalama zimene timatha kubwerekatu zimakhala zambiri.
mina ma 25 billion nde amafuna aone mwati mufuna 25 billion tiyeni tikakambirani ku office kwanu nde akabwera kunoko azaona nde mwati building mwati ndiyano imene yoyo kwa ma donors ndi impression yabwino kwambiri zedi. Chachiwiri ndanena kuti amasuzumira m'mabuku kutero ku building imene iyo izioneka m'mabuku mwathu ngati ma assets kuti nifi ili ndi zinthu zogwirika zonena kuti padanena kuti pakufunika kuti tipereke chikole pangongole ija titogwiritsa ntchito building. Utanthauza kuti imwe ngati board ndi management ya nifi imene ili panoyi ndiye kuti mukamayang'ana nifi simukuyang'ana za lero ndi mawa mukuyamba kumayang'ana za nifi forever. Tikuyang'ana kutali kwambiri zedi chifukwa chonena kuti tikufuna kuti bungweli likhalepo liathandiza Malawi amene afuna ngongole lero lizakhaleponso kuathandiza Malawi amene akufuna ngongole zaka 20 zikubwerazi. Kutero ku nyumba inoyo ndi mmene mwayionera muja ndiyo limba kwambiri zedi kuti ikhala mpaka na zaka 20 tikuzitchulazo much more than that kupitira pamene popo. So tikuyang'ana ifeyo ngati body tapanga launch strategic plan ya 5 years koma no bungweli ndi lokhazikika mpaka na kalikali. Ababa tinanena gawo limodzi ka reaction ya anthu kugula office imeneyi kwanifu bali inayi ndi anthu kuligulu lina limene lumati 6 billion kwacha kugula office building ndalama zimene zozo asakongoza anthu bwanji nifi ndi bungwe lokukoza anthu ndalama national economic empowerment so muzire empower ngati bungwe asakakongoza anthu ndalama zo bwanji. Maganizo abwino kwambiri zedi koma no pali mbali ziwiri tanena kuti tagawa ndalama zokwana 100 billion 122 billion zopitirira 122 billion ndikuti kugawa kwa ndalama tipitirizabe kugawa ndalama kugula kwa building inoyo 6 billion sikukhudza pena paliponse kagawidwe kathu ka ndalama. Kutero kwa maganizo amene wawa tikamayang'ana no ngati ma budget budget imakhala ndi mbali ziwiri mbali ina imene amati development side ya budget then mbali ina pamakhala current side ya budget then mbali ina imene makhala the main business. Ndalama izizo zimene zalowa kugula building ino zikuchokera ku recurring costs marentals aja ndikuti tikuchotsa marentals akutsogolo marentals amene akanazaperekedwa kutsogolo amene wo tikwachotsa talowetsa apapa ndi malongosola mbuyo muja kuti tikawerengetsera building inoyo pomafika 7 years ndikuti 7 years ya marentals ndikuti tamaliza kutani tamaliza takwanitsa mtengo wa building. Ndijonena kuti ndalama za renti zikupitabe koma malo momapita kosabwerera pano zikulowa potino zikukupasani chinyumba chakajana zona. So ndekuti ndalama za renti zija zili building koma building ndi yathu timayena za irreversible costs. It means ndekuti decision imene tapanga ndi ya reversible costs makosi oyena kuti talowetsa koma ndi yathu omwe kusokosanza kuti ganizo limene lilo loti tigule nyumbayi silikhudza pena paliponse kuthekera kwathu kugawa ngongole tipitirizabe kugawa ngongole koma tili ndi chinthu chokhazikika chimene choti chitithandiza kuti kutsogolo kunoko ndalama zimene tingathe zimene tikupanga save amati saving tikupanga save ndalama zimene zozo zidzalowanso kumadza apatsa anthu ngati ngongole. Kuti uganizo ilili nthawi zambiri mwina timaliganizira pa level ya umunthu iweyo pawekha kuti ukukula koma sukumanga nyumba ukuchita rent koma ukupanga rent sukumanga nyumba ndikumasunta nyumba za rent zija kumaza pamwamba ndi landlord nkumakusinthira mitengo ya nyumba ichi nthawi nake nkumakuopseza kuti ndikutulutsa so zimene zozo ndi zimene tazipewa apapo komanso pali kambali kena chanena kuti tikuyang'ana kuti ali kwambiri pakana ali panopo ma staff athu anifi akupanga occupy
ma floor awiri munomo. You said it's a 3 floor. Yes, ndiye kuti floor imodzi tikupangisa rent. Ndiye kuti ndalama zinazi kutani zikubwerera. So yasanduka so income generation. Yes. Ndiye kuti kutsogolo kunoko tikupanga ndalama panopo chifukwa nifi kukulabe. Kutsogolo kunoko nifi ikapitirira kukula. Ndiye kuti tidzauza amene akutipasa ndalama za rent aja kuti ayi panopono utenanti uja panopono mutuluke. Vuto la utenanti licha. Panopono mutuluke takula tikufuna anthu athu alowe mmene mumo ndithutu. Timanena za strategic plan imene makhazikitsa chimene ndichiona cha interesting ndionera kuti nthawi yomwe ino imene mugula building ndi imene makhazikitsa so the 5-year strategic plan imene anachita launch ya president nthawi imene amachita launch phase 2 zikugwirizana bwanji zimenezi. So zikugwirizana kwambiri zedi chifukwa chonena kuti strategic plan ija titenge kuti tinayamba kuyiganizira tisanalowe chaka chinocho. Kuyang'ana kuti kodi bungwe likupita kuti. Kutelo kugula building inoyo ndi chimodzi cha zinthu zimene chinali chikhumbokhumbo chathu kuti bungwe ililo likhale palokha. Zimene zizo zikugwirizana kwambiri zedi ndi zimene zili mu strategic plan yathu. Makamaka amanena kuti sustainability. Pali mbali ya sustainability ya organization komanso pali mbali ya stability ya organization. Zonsezi ndizofunikira kwambiri zedi zonena kuti statement ndimayichula kuti titapanga statement ndiyo ena kuti tikupanga statement yokhuzana ndi sustainability. Organization kumene ikupitako ikufunika kuti ikhale yoyima payokha osadaliranso kwina kulikonse. Mbali imodzi imene yoti tikhale toyima payokha ikhale yoyima payokha ndiyonena kuti ikhale ndi nyumba office yake. Kunoko ndi ku head office imene tagula ndi head office. Komano masomphenya athu kutsogoloko ndikonena kuti tipitilize ngakhale ma regional office ngakhale ma district office. Imene mukuyankhayo kuti zimene zozo ndinaziganiza kuti ngati magula building ya head office imene anthu muli ndi maofisi ambiri kumachiwa kaya machiwa 100 chani across the country. Koma amene ajawo ndi radio imene. So matuluka mu rent head office uno maganizo opita extend plan imene the regions and the districts alipo. Tikunena nkhani ya efficiency. Mbali imodzi ya efficiency ndi kuchotsa makosi onena kuti mutha kuwachotsa. Rento ndi imodzi ya makosi oti mutha kuwachotsa. Koma no ngakhale kuti maganizo amene wo alipo tizikhala pansi ndi kupanga assessment. Chimodzimodzi ngati mmene tinapangira kunoko kuti tinakhala pansi ndi kupanga assessment. Amati cost benefit analysis pa chizungu chake. Kupanga assessment ndikuona kuti kodi tikapanga ichicho ubwino wake ndikutiwa kuipa kwake ndikutiwa. Tizipanga choncho tikamapitiliza maganizo athu oti tikhale ndi ma office athu ma region kena kwa ma district. Malo ambiri kuli mukuyuza ma office ya post office amene for a long time anali idle. Komano suddenly from nowhere zinazapezeka kuti nishi ikupezeka mbele mjambo all over the place. Oti panopo anthu ambiri sizimavuta so kuipeza nishi kumadera chifukwa panamveka nkhani imene yoti nishi imapezeka mu office ya my post office. Gani limene linabwera bwanji andi lokuthandizani bwanji. Ma building amene aja namangidwa ndikale kwambiri. They are very durable. Amene aja anali masomphenya akale kwambiri zedi onena kuti anakhala pansi akuluakulu a post office nthawi imene yoyo kuti tikhale ndi network ya ma office athu. Iwo nthawi imene yoyo. Chifukwa choti ali ndi network oti akupezeka almost paliponse pamene tikufuna kuti ifeyo anifi tikhalepo. Tinakumana nawo post office aja ndikuwapempha kuti mina atiganizire. Post office paja ndi bungwe yaso la boma, right? Yes. So kusonyeza kuti malo moti post office ija ma office yake mbali ina kusamagwire ntchito. Ndiye kuti ifeyo tinakapanga occupy mbali imene ija ndikumalipira rent ku post office. Kutero ku post office ija ndi landlord wathu. Chimene chili chinthu choti ndichofunikira kuti mabungwe aboma
azitha kumadalirana tiwadalira a post office kuti anatipatsa mpata ma post office awo ambiri dziko lonse kuti titha kukhalamo ngati anifi tikumagwira ntchito zathu symbiotic relationship zoona. mawu anu omaliza kupita kwa amene takhala nawo mu program imeneyi pophera mphongo nkhani imeneyi yonena kuti nkhani yakulu ndithu koma mwayifotokoza bwino kuti bungwe la NIFI likukula ndipo masomphenya ake akuyang'ana kutali kwambiri. Chitsimikizo chimodzi cha zimenezo chakuti panopo NIFI ndi bungwe limodzi la boma limene head office yake ndi yawo direct. Mumaliza bwanji? Ndimalize ndi kunena kuti NIFI yabwera ndi cholinga choti tithandiza Malawi. Tikunena kuti NIFI imeneyo ilipo mpaka nakalekale. Kukula kwa bungwe la NIFI kukusonyeza kuti ndiye kuti tiafikiranso Amalawi ambiri. Tikudziwa kuti kunjaku kuli Amalawi ambiri amene akufuna ngongole kutengera mabuku mwathu tikumaziona. Cholinga chathu ndi chonena kuti Malawi aliyense amene ali ndi chikhumbokhumbo choti apange business ndipo akufuna ndalama mpamba oti achitire business athe kupeza mpambawo kuchokera ku NIFI. Njira imodzi yonena kuti tikufikireni ndiye kuti NIFI iwena kuti ikule. Maofesiwa ndi chizindikiro chimodzi chosonyeza kuti NIFI ikukula. Komanso ndi chizindikiro chimodzi chosonyeza kuti NIFI yabwera ndi cholinga choti ikhazikike ikuthandizeni Amalawi. Decision imeneyi ndi kuganiza timanena kuti outside the box. Well, mmene kuyamba kuja kuti ma-government institutions ambiri in rented premises and imene NIFI you were able to make a big decision, strategic decision ndi kugula nyumba chinocho, so it's yours. Aboma as the major stakeholder anachilandira bwanji chinthu chimene chicho aboma anatithandiza kwambiri zedi. Paja boma ndi shareholder. Yes. Kwa bungwe. On behalf of ndiye kuti a board akakhala pansi ndikupanga chiganizo timapitana kwa shareholder ndikukamuwuza kuti apanga chiganizo ichicho inuyo ngati shareholder mukunena kuti chani. right. So shareholder anachilandira kwambiri ndipo anachilandira bwino. Kutelo kwa mabungwe ma department osiyana-siyana aboma anatithandiza. Ngati Alanzi anatithandiza kwambiri kupanga assessment kuti kodi chinthu chimene chicho tikachipanga value mtengo wake ndi chani. Ndikutithandiza kuti tidziwe kuti mupange izi. Alanzi a Minister of Finance anatithandiza kuona kuti kodi decision imene mukupangayi is it financially viable. Tikatengera panopo ndi mitengo ya zinthu ndi kutsogolo kumene tikupita. So tinene kuti boma ngati shareholder atithandiza kwambiri zedi. Kutelo kuti kamanena zinthu zambiri zimene zili ngati ma success a NIFI kupambana kwa NIFI amene tingayike patsogolo kuti akutithandiza ndi aboma. Tikapanga ziganizo tikapita kuboma kuja tikamakagogoda, of course nthawi zina timakagogoda mwina kawiri o mwina katatu koma amatimvera ndi kutithandiza chifukwa chonena kuti boma likufuna kuti bungweli likhazikike ndipo liathandize Amalawi. Pamene timalizire program yathu lero ndi pamene gogo. So ineyo dzina langa ndi Chikumbutso Maudzu, acting senior human resources officer. Kusamuka umene tasamuka kuchoka ku area 6 kwathandiza kwambiri kwa ma staff members, monga mudziwa HR imayang'anira ma staff members. So tinali ndi vuto kwambiri yonena kuti kumene timakhala ku area 6 kuja inali nyumba ya munthu, sikunali ngati ma offices. So nyumba ija inachita kungosinthidwa kuti ikhale ma offices and zipinda zake zinali zosakwanira. Anthu tinali ambiri close to 130 pa head office. Pamene mukayiona nyumba imene ija ya ku area 6 simakwanitsa kupanga accommodate anthu 130. Komanso mbali ina ngati matoileti anali ochepa,
mbali ina ngati kapaki kuti posungira magalimoto timayima munsewu mweni mochi, so zimaphinjabe anthu komanso comfortability ya anthu ogwira ntchito simakhalapo. Ndi kubwera kunoko kuona building yathu yayikulu, offices very conducive, matoilet okwanira, kapaki mwayiona panjapa yabwino yayikulu yonena kuti sitikumachingaso njira. Kusamuka kumene tasamuka ku area 6 kuja kubwera kuno zitithandizira kwambiri kuchitira kuti kunena kuti ma staff members athu azifika nthawi yabwino ku ntchito. Mukayang'ananso misewu ya ku area 6 ndi kunoko ku city center, congestion imakhala kwambiri ku area 6 kulingalira ndi ku city center. Anthu ena amachokera ku 36 ndi kuti akatsika mtawuni akwerezo mapita ku area 6, ena amachokera ku 49 ndi kuti akatsikaso mtawuni akwere nkufika ku area 6, pamene aku 49 panopa umatha kungokwera direct kubwera ku city center, aku 36 akwera direct kubwera kunoko ku city center. Zatithandiza kwambiri moyang'anirano ni nthawi imene anthu akumafika ku ntchito, chifukwa choti nsewu yakenso ndi yabwino yonena kuti ili kunja kwa makiu amene amakhala mu katikati mwa Lilongwe. Komanso chinthu china chimene ndinganene chonena kuti panopa anthu sakumakhala congested even when going ku ma toilets, amatha kupita ma toilet athu ndabwinobwino onena kuti ndambiri, pamene nthawi zina munthu mapanga you are forced kuti I think ndingobwerera ndipite ku nyumba ndikazithandize kaye ndibwereswa, kapena mwina apemphe manyumba apafupi pacha, pamene kunoko sunganene kuti ndipita ku nyumba, ma toilet abwino, office yabwino, office yo space yayikulu bwino yonena kuti siti kumadzadzana. Ikanakhala kuti nthawi ija ya covid ija mwina covid tikanapasirana kwambiri ku area 6 kusiyana ndi kunoko, chifukwa chonena kuti kunoko tikumapatsana mpata waukulu onena kuti ina ma spaces amene anthu akukhala ndi atali umatalikirana bwinobwino, the distance is okay. So ndi conducive environment imene tili ndikukhulupirira kunena kuti performance ya ma staff members ikhala very high, chifukwa chonena kuti anthu mukapatsa malo abwino ogwirirapo ntchito amazipereka kuti apange perform bwinobwino. Pamene mukapatsa malo onena kuti si abwino ogwirira ntchito, performance imakhala yotsika, chifukwa aziganiza kuti mwina space, mwina za matoilet jandakamba zija, wina aganize panja galimoto yake mwina ili munsewu, mwina asiti atha kubwera kuzafusa za mmene wayimira, so zimasokoneza kwambiri. Koma ndi mmene kulili kunoko I think wina aliyese ndozipereka kunena kuti apange deliver zimene akuyenera kupanga deliver, and this is also a sign of growth ya NIFI. Tikukula panopa we are more than 1000 chakuti staff members, so ikuonetsa kuti NIFI kukula, and the office itself ikuonetsa kunena kuti iyi ndi institution imene ikukula ndithu. Ine ndine Rose Ndala, Mrs. Ndala, ndikugwira ntchito ngati procurement officer. Chisamukire kuchoka ku area 6 kubwera kuno tikhoza kunena kuti kumbali ya procurement, ku procurement kuno taona anthu akulembedwa ntchito. Poyambirira nthawi imene tinali ku area 6 ku procurement tinali ndi ma intern awiri okha chifukwa cha space kuti inali yochepa, koma titangopanga move kubwera ku city center, we've seen job creation in terms of internship. You can see kuti mu procurement office muno tili ndi ma intern about 8 amene tikugwira nawo ntchito. Pamene sizikanatheka ndi space imene inali ku area 6 kuja, sizikanakhala zotheka kuti anthu akanalembedwa ntchito akanakhala pati. Koma even ndikamatuluka ngati mu procurement office muno, every time ndikapita tikatuluka panja tikumaona kuti kwabwera ma new faces ambiri. NIFI it's growing. Ngati NIFI ipita patsogolo kwambiri chifukwa choti malo moti zinthu zina kagulidwe kakatundu wa boma bwezi tikupezeka kuti mwina filing system yathu sikanatha kuyenda bwino, anthu aja akuphunzisidwa ntchito, tikupanga filing yabwino, we are transparent to the general public,
everything chimene tikupanga spend ndalama zimene zikugwirisidwa ntchito zikugwira ntchito yoyenerera sitikupanga zinthu zophwanyirira komanso ngati nifi tikutsogola tikuthandizira Malawi uno mene masomphenya alili a president achakwera oti tionjezere pakhale job creation paja zikuoneka kuti leadership ya Dr. Lazarus Chakwera ija nifi kuthandizira because job creation kunifi kuno ndi number 1 tisanami zikuenda bwino ndithu kubasi komanso mmene tasamukira kuchokera ku area 6 kudzabwera kuno ndalama zimene zikusamalidwa zimene tikanatha kutenga ndalama zija kulipira ku renti ndalama zija sizinasakazidwe ndaona kuti masamukidwe athu athandiziraso kupanga kumbali ya corporate social responsibility mukhoza kukumbukira kuti mwezi wa April ngati simei nifi nanyamuka kulowera ku Balaka ngati procurement tinauzidwa kuti tili ndi ma savings ena ake tini tikumbise zitsime tinakumba zitsime 10 zimene zagawiridwa kwa anthu ndi mbali yokhayo ya ma cost savings amene akuchitika chifukwa cha mmene tasamukiramo ndi mukhoza kuona kuti nifi sikungosunga ndalama zija kungoti atasamuka sopano tikhoza kungogwirisa ntchito mwachibwanabwana ndalama zija tikutenga ndalama zija ndikutukulira dziko lino kuwakumbira anthu zitsime kuti amwe madzi aukhondo akhale moyo wabwino moti anthu ambiri akusangalala ndithu kusamuka kwathu it's not only job creation komanso tikuthandiza amalawi ambiri akupindula nafe ngati nifi. Zinanga ndi Roger Chisano ndine management accountant wa NIF managero kuno ndi mu office ya finance this is a finance department kumene timachita report ma transactions komanso kutumikira anthu nkhani zokhudzana ndi ndalama madera osiyanasiyana kulipira maloni komanso kulipira zinthu zina za ma stakeholders athu. Nkhani zonse zachuma zochitika ku nifi zimathera office ino zimenezo timachita mogwirizana ndi ma office ena nthambi zina za boma komanso ma departments ena amene tigwira nawo ntchito pompano. Ifeyo ngati finance department kugula building ino bwera kuzakhala malo ano takulandula kwabwino kwambiri tasangalala kwambiri chifukwa za digital create space malo oti tigwirire ntchito motakasuka komanso mosangalala kumene inali residential area ku area 6 inali malo opapatiza kagwirira athu ka ntchito kanali ndithu pang'ono kopanikizika chifukwa space imene timakhalayo imakhala anthu ochepa ndi imene yakulira nifi sizimagwirizana ndi malo amene tinali mapandali panopa we are able to accommodate anthu ambiri komanso tikumatha kugwira ntchito momasuka komanso mmene mwaonera malo ano ndiokongola the ambience yatibweretsanso kufupi ndi boma limene timatumikira ma office a Capitol Hill they're just a stone throw away kumene kuti mapita ndi kuti panopa nditha kuyenda kupita nkubwera komanso tili ndi ma partners amene timagwira nawo ntchito mabanki anzathu amene ali mu industry yathu komanso ma clients amene timagwira nawo ntchito onse aja panakali panopa atayandikira imene tikuyendera panakali panopa yatipatsa chithunzithunzi cha masomphenya amene ali mu strategic plan kuti nifi ikukula ndipo ikula itumikiranso anthu ambiri kugula kwa building ino kukwalimbikitsanso anthu ena kuti ifeyo anifi ndife kampani yokhazikika we are here to stay and titumikira. The program being in Ethiopia for now, city center.
kumene ndi maofesi ani head office ya National Economic Empowerment Fund Limited CRNTI chibuilding imene ichi agula nifi 6 billion kwacha zifukwa zake zimene afotokoza zimene zijazo ndizobasa chidwi kuti ziko munomo pali Malawi ena amene makambi maganizo amasomphenya timabaza 2063 vision dani ena ange akuthabuzibanga zakhe kumene like decision imene it's a big decision whichever way you look at it. They were able to sit down, make the decision, take it and get it approved. And all nishi need to head office ndiao akula and amani ndiao zinena kuti ndiatu amalawi kwanishi ndi amalawi nafuna kuti nkhani imene fotokoze bwino motambasola imene zachitiramu kuti ndithe kumapesa ndi kumayendera limodzi dzina langa ndi Patrick Kapwavira tikumaneso program ina. This Saturday and every Saturday, tune in to Times Exclusive, where award-winning Brian Bunda asks hard-hitting questions on your behalf.